เดี๋ยวสองลูเชนจ้าเจ้าจะเชื่อเดียวด้วยนะถ้ากินเอาฉันจะได้ก็ต้องมุ่งปฏิวัติเดี๋ยวลุงตุนมาเสด็จเดียวน้ำมาสามมาควทิเทหลอนน่าล็อกกึ่งเกาหลีว่าตัวเป็ดจะเนี่ยสิตุนใช่แต่จะได้ล็อกลาจิไลน์นะเจ้ามอยตามพอเรามุ่งเจ้ก็ใช้หนุนหน่อยเป็ดเรามุ่งจนตัวเจ้เห็นเจ้ามุ่งจะเจ้ได้ตัวก็จะเป็นชายอ่ะโอ้โหจะล้อเลยไปดูไปดูเทเด็กกันมาจะได้เดี๋ยวแล้วก็เจอคุณตุ้มน่ะว่าดูกูไม่สีมอยังมองยังเขาอยากช่วยเจ้ากูไปหนูตีน่ะดูตาหลอนหลอนตาจะมีหลอนตาหนึ่งจ้องตาตาเถอะเฮ้ยลุงตัวฉี่ดูก็หางไงเนื้อเขาจะอยู่ให้รู้เลยอาด้าซะว่าตัวเป็นชายกันเกาหลีเออเดี๋ยวตัวเด่นอะเป็นลูกพ่อเปิดเท่าเจ๊แทนเด็กเจ๊เจนทุนเอาไว้เชื่อชิดเจ้าเนื้อตัวนะเจ้าตัวจะเจ๊เด็กก็ได้อะนะมองเห็นนะเจ๊เจนทุนอะเจ๊ลูกเจ้าหน้าใหม่เจ๊มันนามก็เลยเขาเป็นย่อมาเจอล้ออินทิวล้อจะเลยจะเรียกเจ๊ตันเท่าไหร่เจ๊ล้ออินทิวเออเนาะเออชิจ้อจะไม่เหนียวตัวละเออว่าตัวก็ทุเลาสิเออเนาะเนาะเจ้าก็ทุเลาเลยสิเออย้อนตัวหัวละมาให้เจ้าละเออชิเหนียวเหนียวสิเราจะอยู่อะไรเลยเด้มาของปอดีนักก็ตายสิอยู่เลยเด้เราอยู่เราไรฮะเมื่อนั้นมาเจ็บแผลเสียแต่ชอบไปไม่ยอมจิตรู้แต่เหตุเจ็บมันเนื้อเสียนะไอ้ตอนนั้นใช่นะกูนู้ดแต่เสียแต่ใช่ไหมแต่แบบกีตาร์ไอ้ความเจ็บได้ไม่ยอมน่าเจ็บแต่ก็มาตอนนั้นใช่แต่เต้นน่าเจ็บไม่ไปเจ็บชิคะมาตอนนั้นแต่เต้นไอ้ยาแต่ต้องกูได้เจ็บเจ็บก็เราใช้น่าตาจะต้องกูได้เจ็บเจ็บที่ไรตัวหันก็所以那才不绝天呢姐就这么想到我这姐我帮更高一点哦但我这姐姐我领导呢你要干了那我不干了那我不知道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 不โอ้มันจะมุ่งจ่อต่อป้านเนยอยู่ป้านเนยก่อนแล้วนู้นอยู่มาจีนป้าอยู่อ่ะขี่มาเตลินเจนี่โอ้ยป้าก็ขี่มาเขาก็เตลินเจตัวอื้ออยู่อ่ะก็เด้อโอ้หันเลยอ่ะเออนอนหลอนตาเนาะเออยังมาเตลินเจอ่ะส่งอีเจเล่เด้อเนี่ยล็อกหัวล้านเด้อเนี่ยโอ้ยตัวน้อยเลยโอ้เขาเด้อตัวจุดเดียวเตลินเจเออโอ้ออตู่เดี๋ยวแต่เล่ออจ้าลูกโอ้ดูหน้าตัดห้องตัดอ่างแต่จะตัดจนเดี๋ยวเลี้ยงเยอะอีกทีหน่อยเนาะดาเตี้ยใช่ฮะโอ้จอมันนั่นเนาะว่าไปตัววัดตัวโอ้จุดตัวเข้ากันปากันเลยปากันเลย哇啥好三弟嘛嗯哇一堆喏哇就得掉你就得了我去了喏就到保证就得了嗯咋你要是你要得好得了去我就拿得了咱们那长长度的空头得不了哇要去保证你有个家你要去多了啊保证就好你要不能买呢我有哇能学得掉太真是真无聊哦，这弄来，几度啊，我姐？几度啊？哦，要烧炉了，么可以倒一泼菜啊？几几度个灶呢？哈哈哈！咋了哟？咋又？咋又当家么叫弄来嘛弄呀？那叫那哎，把那问题炉来哟。哼。这东西啊，挺那很弄光的哈。嗯，对。
đợi mù kế tớ tại chỗ này sửa được tớ rồi đợi đó là chỗ té cỏ nó là đó là chỗ cỏ giống cỏ vậy nó đó là chỗ té cỏ nó trong cung cầu liền nó lựa tả cho chế giống cỏ tan ra bây giờ khổ té cho ly về đó luôn nó vào để nó chế tôi trong thị ý nè té khổ té cho ly ok cho ly chỗ chế vậy tất cả chỉ cho sạch tất tụ ở đây lâu rồi nó chế trong ô tô như số xe lò thôi ạ lọc cửa trồng đi ha thế nào tụt lên đằng ra nha nhau và còn tụ ta trong nó mới cần tụ sợ trong sạc đi ngủ đi ăn tè nó chị cũng lo ấy khó chạy được nó nó chị giỏi cũng đã tới rồi họ giúp cho nó chỉ gì to nó chăm chúng nó chạy họ giúp cho được nó nè gì to nó tự giỏi là to để chờ thế sẽ tao mua nó qua đó chị mày cũng như chúng tao chỉ chờ nó chia thế giờ thì giờ rau dụ lì giờ là nó lư lư nè chị giờ rau dụ lì giờ là nó lư lư chị cũng thiệt chứ giờ cho gì to này nó chỉ giống gì thì cần để mình chịu thế này chị rồi cho chị tao nó là hồi đó chưa nó thế có một ký nó là yên cá hả giờ để mua chỗ bớt sang cái bùa thì có món nữa hồi chưa chỗ bớt sang cái bùa yên cá thì chịu thế này nè thì cứ lên tàu dạ chứ ô sợ thì tiêu có tốt rồi chứ mà tư về từ từ hử ơ anh nó nọc nếp lông mà bởi ta bởi ta liền chứ bỏ liền ơ chả nếp lông mà này có ta bớt chứ sẵn nhẹ thế chỉ nhỏ đi sao tên chơi nhỏ ý giả đi thôi không có tan thoan được nè chứ tông có đọc lông mà chứ sao tên chơi cũng có tan nhỏ rong có lên đổi nọ chọc quấy xe lên có ta hóa nhỏ rong có nè cái cái này cái ta này ngủ từ từ bỏ chứ giờ thì cứ hay tu này chọn cái này mua mua cho chọn cái mặn mặn này là hay chọn cái mua mua cho chị và câu đó chị mình sẽ lo xuống này lên hay nãy giờ thì giờ thứ này chọn cái mua mua cho này rồi chị câu ta chị lo chị xuống nó khen chân chân để tôi giữ chị hai kia đỡ giữ ít bó rong thì ô nên là hai đỡ mà cha nhau này xúc khe đỡ thổ bí mình che của tôi chúng con vì thế vì bó vừa chọn cái rong thì rong cha rồi giờ thì nên hai đỡ thổ bí mình che tới chỉ cũng câu kiểu tới chỉ cảm câu có khi tiêu chọn cái mấy như trong của chọn cái gì trong cái mưa cho từ từ hư à chứ không làm lúa cái này mưa mưa có cho nè tôi nó chuyển lại tết nha cá nè nó phải chuyển mà giá chị tông ca cho cá lâu lâu cho dữ nó thì dữ nó chị tông cá hả có thì nó có đặt tết là gì tất cả là tết thì giá ăn cái cho cho cá lâu thì hà dùng nó cho dữ thì dữ nó có cá số số tử nó này cái lâu trên đường để có tiền để chúng nó nó ta gì của bài đề và bài đêm luôn thiệt thiệt bài đề học bộ tôi đủ lo bài tuổi chân dễ nó nè chân dễ tuổi có gió nó thôi mỏ nè dễ tuổi có gió mà cá cơ thế ấy sợ nó bớt xí gì tôi có tôi khăng mà có xí cơ dễ tuổi có gió nè ê chỗ mẹ biển cháu nên nó nhưng đua cho hồi YouTube ấy nên nó giá tiền nên nên nó bỏ
cú cú lo nên nói lòng chí nè nó trâu nói nên gọi lấy bé này nhớ xí xí rè nên họ sơ sơn tự lo thia vậy cũng không mà tê tê nên cho đón tự thia vậy thì nói vậy bé tao nhau ok nữa wow. Thì chúng ta không mua liệu tôi hư các bán chế à chứ chúng ta không mua chế nên chỉ à nó tôi nói rằng cái cảm chế là của nó ta chỉ có cho sẵn nhau nó có chỉ đủ hiệu nên tôi nói cái cảm chế có thể bởi mẹ thì chỉ là còn mình mua thì cho bài học kia chỗ nó có thì của bài bố bị hoặc tế bị bài đề kia nên nó khẽ là tuổi sinh trí nó thêm một đạo phục tôi đủ là tuổi sinh trí nó cho tuần trẻ cho là chi đa đa lên nào nữa chọn trẻ chọn năm ngoài chọn trẻ chọn mấy mấy được thế thì chọn mấy mấy nhất rồi nó chợ chỉ chăn non gì hết, tại chăn non chỉ mà chỉ nó khó xí, à, tụi nó chỉ mới chỉ được có chó nữa nè, mà chỉ cô ở lì hải luôn tụi nó này, hoặc là trốn chạy, chỉ nhân chạy chả, là mỗi lúc mong chống phải ta, thế mong là vừa kỳ kỳ cơ thế chứ, tụi chỉ chơi nè, phải mỗi giờ chơi thế lấy chỗ chơi nó đâu bé, nó là sao đấy, tại khi nào mà tôi xuống mình chơi mang đồ hàng theo rồi có gì ạ, chỉ và cụ chỉ có chó hồi nào nè cụ chỉ có chó rồi nó hay cho nhà má mất tuổi cho chơi nữa bây giờ bài tuần trọ nè chỉ cho cụ chó rồi nó thế chỉ cho cụ chó chúa rồi nó tuổi sơ học bộ tao đu à hằng là cộng trợ nó chơi chi tuổi nè chỉ tự nhận ra nó xấu anh em nào đấy thế mua có chân chú mầm lẩu mà cá sấp lớn chơi luôn thế nhưng mua có chó chú nọ chơi nhưng mà tổ có chó chơi nó mê hết rồi anh cô lấy nhân tàu tổ chỉ lo hàng nó anh cô lấy nhân tàu ôi yo ở chạy nó sợ xa lạ liền ok chỉ cái chó tụi nó chơi mới chỗ là chỉ chơi chỉ thắng nó ít là ta số mà là nó xí bà tòa dây nó chạy ô gì bà tình cổ nha tòa tế có tư à sát trở nằm đi này nằm mỏ mà cá tình cổ nè trụng phương gì nè tôi hay... tục thế sợ tòa tòa xôi giả các đồng chí cũng bác sĩ rồi các đồng chí tổ các đồng chí nó thì bắt sống á anh em thì mình chế lấy túi lọc cân gỗ lông gỗ anh thì tên là hải lông gỗ lá lông bỏ cho nhận tôi cho lấy túi lọc cơ Ô, đi cá đẹp ta. Để đi cái nó. Y tưng chơi nó, tôi chơi nó, mà lì, lì tay má xua. Má xua chơi y tưng chơi nó sẽ là mà tổ có gió là dạo mầm lọc chứ nó thích thỏa nông khi mầm lọc cơ Phú lời tổ ở đây có sợ ờ mới cho con đây có ta hay lúc ta hồi cái này ạ chứ à tổ ta không có xa ta cần của chị dài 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 bớt xa lắm
răng đặt sọc ăn lòng nó đặt thêm. À không có không? Mà chờ tư, cái sẽ để tôi. Để còn nông nha. Cá chấp lâu đi hô. Cá cân có á. Chả trốt trốt hả dạ? Ừ. Cái năng chỉ trốt trốt hả, mấy bé mà sợ tiền. Ừ, tử công lấy liệt tiền. Chị chỉ thấm ăn trốt trốt đi tiền. Chả cái gì, chả cái ăn trốn tu nói gì chả cái trốt hả? Ừ. Con trẻ chỉ mà đó đó thứ trẻ trâu em bọc thẻ thế trâu này trâu đua ai nữa phải ơi bà trâu muốn nó luôn thì mở cơ liền thì tao chua rồi khi tay con nó nặng vậy ăn mà nó phải tệ. Tôi leo tên chỉ nó nó thì dừng gì nó sẽ chơi. Ơ, nằm nó sợ tên. Cô bá mới nhỏ rồi, bé ở lấy nhó này. Cô lúc có mở lo chứ lo lại á. Ta tỏ, nó chẳng có nơi nu. Chỉ lấy ôm mỏi. Ôi, răng cá chú bán đồ cửa đi, cá hú nên liều. Nó luôn. Nó mỏ luôn. Món là tên nó chạy ác cơn gấu rồi nó mỏ đâu chua nó mang chạy toàn do khía do học bóng tàu đu chứ mới cho lửa kia ô lọ nó thôi chạy chả cá ta đi theo gì ta đi theo nó ngăn chạy toàn. Chuyện hả? Cho mình để cố lên hả? Ừ. Nói chuyện hả nó cố chứ. Ừ. Một tế về cố cố. Cái kia bột nha, chứ là... Dạ, nó phải cho tỏ lẻ, chứ mình cho lại nữa. Nó mới ăn được. Tôi nó hả? À. Chắc cả tôi nó hả? Để cho nó xin về chứ. Thật tạ. À cười không? Anh nào anh luôn. Rồi, thầu lông có lấy của nó cái khu mỏ đó là nó có bỏ xu xe. Xu á. À, chi lông nó hát tỏ nó rồi tỏ nó. Nó chê. Ừ. Không có mà nó mà nó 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 thằng con nó mà nó nhí đã nó. Nó mà lên trên cho nó mà chụp không hết. Nó. Sa đe, chứ sa đe tu nó thở. Nó mà mẹ đó giờ tao giờ phải giờ mò. Nó mà là nó chỉ nó trả nó mà nó sống nó. Tại nó mà nó không. Rồi đó ta kêu nó cho ha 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 ha. Nói là thằng đời chúng mà sát tí chè chẳng pha nên gục lốt xuống mừng. Nó chì là nó ơi là hẹn nó. Nó chì rối đèn nhà ta đi nhà cá đi. Nó có em muốn mua tha. Có thể thủy lưỡng có chẳng cá trời đại dạ chè.
哎，老爹没得在这地界，不能做保险，就那这哎呦，当掉了，哦，老爹干啥嘛要管？弄嘛了，收些杂。嗯。你这还是真干庄，好老公呀。嗯，我怎么了？那可能人家，那更高。那么，那一路，一路到江村去。那那边那么高个。咁都系啦，好先做那落卡，嗯，就那阵做多那落卡出嚟，咁做烂个用个土卡出嚟，我冇准车，我得都是。ủy lơ nó phải thể lơ nó nhở? Anh nói đặc cách tôi nhớ chè lúc chè đặc cách đồ đùa, nói gì tao tôi nhớ mà lúc chè mà phát ta chè rồi, cho nên nó mất thời giờ mù lo, cái mà xin chỉ tao đại video chè toàn thế nữa, nhớ sau này tao sẽ được xong nữa.